Kutshanje zithande ukwanda iziganeko zorhwaphilizo kweli nezichaphazela amalungu eqela leANC. Uluntu ke luzibuza imibuzo eliqela yokuba ingaba iANC isenayo intembeko kusini na kuluntu lweli loMzantsi Afrika. For too long, over the past 26 years, we had a very weak and uncompetitive electoral and political party system. As a result of which, whatever sins the ANC committed, it would not be punished by voters at the ballot box. And therefore, in part, this insulated the ANC from punishment by voters. Umnumzana Matshiqi uthi iANC ithetha ulwimi etywaleni xa isithi iyazamkela impazamo zayo kunjalo nje iza kuzilungisa. The ANC as a body lacks moral authority and therefore cannot impose its moral code on its leaders and its members. And those leaders in turn themselves lack moral authority and can therefore not impose the moral code of the ANC on members of the ANC and other leaders. Lo kaMatshiqi uthi kuza kuba nzima ukuba iANC ithathele amanyathelo amalungu wayo abandekanyeka kwizityholo zorhwaphilizo ngenxa yeentanda ezigqubayo kweli qela nezingomnye unobangela wokukhula korhwaphilizo. The ANC has not been as good when it comes to implementing its resolutions about how to arrest corruption as it has been when it comes to diagnosing the problem. Umnumzana Matshiqi uthi ikomiti yoluleko yeli qela nekumele ithathela amanyathelo amalungu atenxileyo ngendlela yokuziphatha i-Integrity Commission ayinamazinyo.